I'm going to introduce the next speaker now, who is Yoshikazu Kawaguchi of Japan. And Yoshikazu Kawaguchi has been natural farming since 1979. And I'm going to read a little brief introduction here. Today, Yoshikazu Kawaguchi-san's talk is true natural farming that makes sustainability possible. In the future, as well as in the present, natural farming will be indispensable for people to live happily and be asked how to live sincerely as a human being. He was the eldest son of a farmer born in Sakurai City, Nara Prefecture. His father died when he was in the 6th grade elementary school, and he became a full-time farmer soon after upon graduation from junior high school. But as was the style at the time, he was using chemical fertilizers, pesticides, machinery, and he started to realize the error of his farming, and he saw that he was damaging life, including his own, polluting the environment, and wasting resources. So at the age of 38, and I believe Yoshikazu is 82 now, he began to practice natural farming, and that to him means no plowing, no grass or insects as enemies, and no use of pesticides or fertilizers. Through repeated trial and error, he established the cultivation techniques and the principles of natural farming that in harmony with life. He has published a book, Standing in the Exquisite Field, and because of folks visiting him and asking for teachings, he founded the Akame Natural Farming Training Area, or Shizen no Jiuku, and that's been operating since 1991. He is no longer actively teaching there, but it has spread a network of nonprofit farming training area schools where they don't ask for any there's no training fee, but they train people. And there's the following year he has been doing the teaching, I think. So the following year might have been 1992. Then he has documentaries about him, such as Shizen no Ho, Natural Farming, The World of Yoshikazu Kawaguchi. He has a book also entitled Natural Farming. And in 2014, after 23 years, the next generation took over Kame Shizen no Jiuku. And at this point, he is also just mostly retired as a farmer, but still has quite a passion for life. And he would like to share with us today, which is just wonderful for us all to be here and learn from a master. And so I would like to welcome Yoshikazu Kawaguchi-san to speak with us today. He is the only translated participant, so he will be speaking in Japanese, and we have the lovely Mika Sato, who is his accompanying translator. So yes, I'd like to welcome Yoshikazu Kawaguchi and Mika Sato. はい、入りました。はい、こんにちは。Hello. Kawaguchi Yoshikazu です。よろしくお願いいたします。I'm Kawaguchi Yoshikazu. Nice to meet you. Nice to meet you as well. So shall Nice we to start? meet you. Yeah, it's a great opportunity to start. If you want to introduce, if I missed anything, if you'd like to introduce further, just yeah. 先にご紹介をしましたけれども、何かもう一度先におっしゃりたいことがあれば、ご自身のことで、そこから始める。あれでありがたい紹介をしていただいて、あれで OK です。Thank you very much for your introduction for me. I think that's enough. Thank you. So, shall we start? Yep. では、始めてください。はい。自然農の基本のことを申しますと、耕さない、それが最も大事なことであって、あとは草や虫を敵にしないで、それで
指導の枠を用いないで、ね、自然に任せる。それでいて、その土地の状況や気候風土や作物の性質に応じて手を貸してあげる。そのようなあり方です。So natural farming, the very basic idea is no till the land, and then that's the most important thing. And secondly, no making weeds and insect enemies, and no fertilizer, and no chemical pesticide. And we also, look the situation of the climate and then the land and the crop, and then we just respond, depends on the characteristic of those crops, and we just give them a hand. That's the basic idea. お願いします。基本の断りは、基本のあり方は、地球生命圏においてどこにも通用することであって、それでいて土地土地の気候風土が違いますし、作物の性質も違いますので、それに応じていく栽培の仕方です。そこにおいては形を決められない、そのようになるかと思います。The basic idea of natural farming is it can use everywhere in this biosphere of our planet, and we just respond the characteristic of the area, climate, and then the crops. So we don't make any form. It's not formalized. 一番の自然のままの放任ではなくて、的確に手を貸してあげる。その最大の作業は草に負けないように的確に手を貸してあげる。それが重要になってきます。The most important point is to give them a hand at the right time, and then properly. So it's not just leaving the crops. We just give the hand properly and in right time. 作物の性質や気候風土の違いは実際に田畑に立つ経験を重ねないとなかなか理解できませんけれども、とにかく自然界では草であっても木であっても、それから農作物であっても必ず自然に育つ、それが本来ですので、その手の貸し方を間違えないように経験を通して取り組んでいきます。でそのことによって確かな実りがもたらされます。So it's kind of difficult to recognize that the character of the crops and then the difference of climate and the land situation. So we need experience to get that. But the nature, like grasses, trees, and crops, everything
is grown, its original idea. So we just lend a hand in a proper timing. That's the most basic things to do. 気温に関わる大切なことですけれども、作物が育つように的確に貸してあげますけれども、絶対に余計なことをしない。そこに人為を持ち込まない。あるいは狭い視野で自然界に起こっている出来事を応用する。人為的に応用するということは避けることに避けます。それが大切になるかと思います。Again, the very important thing, it's very basic that we don't do something too much. So we don't bring any artificial things, and we don't see a very narrow perspective. We just avoid those things, and then we just don't do any excess man-made doing. 育った作物がいかに従前な命を宿しているかどうか、あるいは安全であるかどうか、命にとって安全であるかどうか、そのようなところが大きな問題になるかと思いますけれども、自然農で正しく育てることができたら、そこにおいては全く問題を起こすことなく、私たちに豊かな恵みをもたらしてくれます。So the big issue is whether the grown crops has enough sufficient life or not, or whether it's safe or not. Those are big issue. But if you grow crops properly by natural farming, there is no problem on it. 中心は絶やさない。それは地球上どこに行っても通じる大切なことでありますが、命の営みに、自然の営みには手を加えないということも大切なことであって、基本は自然に、命に、あるいは自然界の営みに任せきる、応じきる、従いきる、それが基本になるかと思います。So again, the basic central point is no till the land, and this idea can use everywhere in this world. Don't add any hand to the work of nature, and sorry. Just don't give the don't add any artificial hand to the web of nature. We just the nature let the nature go. The nature let the nature take its course. That's the important thing. 持続可能というのは環境に負荷をかけない、大切な自然環境を破壊していかないというのはいうことでもありますけれども、この自然農は空気や水を汚染しない、大地を荒廃にあるいは大地を汚染するとか、大地を荒廃させるとか、そういうことは一切起こさないあり方です。The sustainable farming is
is not burden to environment. So natural farming doesn't pollute any water and land and in air at all. So it is sustainable. 農耕生活1万年前後の歴史ですけれども、その歴史の中で自然から離れてしまう、流離してしまう、そういう今日に至っておりますけれども、その自然界の営みをよく知った上で、それに応じていく、そのようなやり方になります。でそのことによって、本当に持続可能になるんだなって、広い視野で見ますと、そのことに気づくかと思います。So the agricultural life has been continuing more than 10,000 years, and then now it's apart from the nature. So if you do natural farming, the agriculture is also sustainable. 自然農で栽培することによって命豊かな農作物が届けられますので、この自然界で生かされている私たちがそれに沿うことによって樽を知ると、その農作物からその恵みをいただくことによって本当に樽を知るということに気づかされると思います。So the farming by natural farming, we can bring you a very plentiful crops of life, and you can see that we know that's enough. はい。自然農で栽培することによって結果として耐えなきゃならないとか我慢しなきゃならないとか、そういうことは一切なくて、全ての面で最善の答えを出してくれる栽培の仕方、そんな風に捉えたらいいかと思います。So by doing natural farming, you don't have to endure. You don't have to endure at all. And the natural farming is the best way of doing for farming. こんにちは。Hello, baby. We just see the baby of Peter. That's why he shakes the hand. 大体自然農のことを基本になることをお話ししました。それでその後は何かご質問あったらそのお答えさせていただきますので、これぐらいでよろしいでしょうか。So I just talk about the brief of natural farming. So shall we move to Q&A? Is it okay, or is it better to go to natural farm? If you're ready for that, yeah, we can start to just go through some of the questions we had sent you. Okay. もしそれでよければ、Q&A の方に送ったこの内容でいきますけれども。半時間の時間でしたよね、こういうの。そうです。はい。大体このぐらいじゃないかな。はい、半時間は通訳と含めてなので、過ぎたかな。まだあと30分ぐらいあるので。そう。それじゃあ、思いつくことをもう少し話してみます。わかりました。OK。時間来たら知らせてください。はい。はい。We just mistook that we don't have enough time, but we still have time to speech, and after that we'll do a Q&A. So maybe he will continue to talk a little bit more. Okay, yeah, that's great. I'll just mute myself again.
はい、では、四天王は、その作物の安全性においても、命の豊かさにおいても、あるいは労働時間においても、あるいは投入する資源においても、あるいは経済性においても、すべての面において最もいい答えを出してくれる栽培の仕方だと思うんですよ。それで、それは命に沿ってるから、自然に沿ってるからであって、ね、正しい沿い方、正しいあり方は、どの面においても問題を招かないのが本当なんだ。そのようにつくと思います。はい。So, natural farming is the best way for safety and plentiness and about working labor time and natural resources and economically, all those aspects. When we see from all those aspects, the natural farming is best way. And it's because natural farming is just follow the nature. And so natural farming is a way of true right things. So that's why they don't bring any problem or trouble. 人類が誕生してから数十万年、数百万年ですけれども、自然の恵みをもらって持続可能とする食料の確保の仕方というのは、なかなか今日に至っても体得できてなくて、今日はさらに環境を破壊する、あるいは問題を招くということに加速しておりますけれども、ここで本当の食料の確保の仕方、農業のあり方に気づくことが本当に大切になると思います。So when a human being appeared in this earth, it's 10,000 years or million years, but still we have many problems to get enough food, and what worse, the problem is more increasing. So we require to get enough real food. That's a big issue for us. 今日、人類が抱えておりますいろんな問題がありますけれども、例えば農業から生じるゴミの問題、農業のあり方から招いてしまうゴミの問題、それから飢え死の多い今日、その食料は自然農で確保できるかどうか、あるいは労働時間に手作業ゆえに労働時間が多いというふうに取られますけれども、労働時間もそうではなくて最小で作物を育てることができるのですけれども、そんなところ広い視野で今日の問題の真の解決はどこにあるかということを農業のあり方で問わなければなりませんけれども、広い視野で見たならば誠の答えを出してくれる栽培の仕方、それに気づくと思います。So humankind's problem, for example, the vegetable garbage from farming and poverty and then stubborn, not stubborn, but not enough food
and then working time. And as for working time, the natural farming doesn't need so much time. It's minimum to take time. And then when you see the broader perspective way, the natural farming is a true answer, I think. だいたい自然農で栽培することによって、持続可能とする、あるいは環境に負荷をかけない、あるいは安全性の面においても、いろんな面においても根本から解決してくる。根本から解決するというのは、問題を招かないということですねけれども、そうした問題を招かない栽培の仕方、食料の確保の仕方、農業の在り方、そのように言えると思います。So the farming by natural farming, it solved the environmental problem and pollution and then it's the natural farming solves the fundamental problem like food and the way of farming. 今日抱えてしまったいろんな問題のことにおいて、いろいろと取り組んでこられた方がたくさんおられますけれども、また、足の滞在において、いろいろとどうしたあり方のところに本当のあり方があるかいうことを話し合うことができたら嬉しく思います。So there are many people who deal with those problems. So I hope to talk to those panelists for tomorrow, and then if we talk about the real way of doing for farming, it's so grateful. あるいはご質問された方々にお答えすることによって、そのご質問の中に含まれている問題と、その本当のことはどこにあるかということを一緒に考えることができたら嬉しく思います。I also glad if telling the answer for the questionnaire, the person who questioned that if we answer it and then if we think about it, a problem together, and then where is the right answer, if we think about those things, it's so grateful too. この申してくださっているこの機会がより多くの人の気づきに、あるいは本当のことの気づきにつながれば嬉しく思います。明日が楽しみです。So again, thank you very much for having those opportunity. I hope to reach this event to as much more people, and then we realize, and then we can get real answer through it. Well, thank you very much. Domo arigatou gozaimashita. ありがとうございます。So for the questions we emailed, maybe I'll ask a question and then Ray can ask a question. Just go through the list and see how far we get. Or we could take a break after a few questions too and break it up and so you're doing a lot of heavy mental lifting with the translating, I know, so don't want to make it too long, but yeah. I'm going to find the questions here. じゃあこれから QA この E メールで送った QA のことについてやろうと思います。Peter, do you want to post the question in the chat so guys can even read as well as hear? Okay. Yeah. I'm just trying to find the questions. ピーターがみんなに読んだ方が分かるんじゃないかってことで、分かった、それをするっていうのを今、ピーターが言いました。
その前に、 Might have accidentally put him somewhere. Ray, would you like to ask the first question? ですね。そう。喋りすぎたな。全然全然。これが、その、多分ここの中の。ここの中で今読んでいて、何番目にしようかなっていうのを今、多分ピーターさんが。There, okay. I should. Sorry, I'm having trouble with my email. Ray, would you ask the first question? ちょっとメール読めないから、レイさん、ちょっと質問してくれないって今投げかけました。レイさんに。Okay, no problem. So, what is your view about animal farming? Because in a lot of teachings, I hear you talk about plants, but don't hear much about the animals. So I think growing plants and animals together has many advantages. And so what is your view about animal farming? And also, what is your view about using animal manure, animal poop? 動物の糞を使うこととかはどう思いますか？そうですね。畜産というのは、食生活で気候風土によっては小麦を中心に、お米を作れないところ、そこは小麦を中心に、それから動物のお肉と、それからコーヒーと、そのような基本の形がありますけれども、少し日本においては戦が過ぎてます。食生活のやり方によってもちょっと問題を招いている今日です。ところで動物の糞尿は基本的にはその処理に畜産が多すぎますと、その処理に困る自然界では処理しきれない。ところで畜産を生活に取り入れる場合に動物たちの餌を自給できる範囲においては、糞尿も処理できると、そんなに取られたらいいんじゃないかなと思います。基本的には動物の糞尿も必要としない、肥料を必要としない自然のあり方ですので、過ぎてしまって問題を招くと思うんです。病虫害の問題を招くことになる。それから育った作物は栄養不足になる。あるいは軟弱になる。そのようにとったらいいと思います。As for animal farming, it depends on the what the life of food. Some part is mainly in wheat, some part mainly meat or coffee or something like that instead of rice. But in Japan, the animal farming, I mean meat is too much. I think it's a kind of problem. And as for the poop, animal manure, if we are self-sufficient in animal feed or a poop, there will not be an excess of manure, but we just can let it circulate in the field. So then it will be okay. Okay, thank you. So the next question is, what is the difference between Mother Nature's pruning methods and human pruning? Fukuoka, for instance, did not like pruning in his citrus orchard, but sometimes fig farmers, grape growers, they do pruning for both propagating cuttings and then getting larger fruits. What is Kawaguchi-san perspective on pruning from nature farming perspective? はい、
イチジクとかとブドウ農家は大きな実をつけるために剪定をしたりしますけれども、自然界におけるそういう株というか剪定の営みと人間のそれとの違いは何ですか？そうですね。果物の場合、果物の命で生かされる私たちですけれども、木が大木になって大きくなった場合は、収穫に困難を伴います。作物によっては、実ったものが落ちてくる。栗のように落ちてきて、その恵みをいただくことができますけれども、そうでない場合は、収穫に困難を伴いますので、中心の木を止めて、それから横から、要するに中心の幹を三本章に育てる。そのことによって取りやすくなりますねけれども、あるいは止めた場合に枝がたくさん出ますので、1年に1回成長しなきゃならんということが起こりますので、それは仕方ないことだと思うんです。収穫の仕方において困難の解決するために受け止めなきゃならないことだと思うんです。ところで、小さな野菜などは、背の低い野菜などは、草に侵されないように、草にかぶさらないように、それは適宜的確に草を抜く、あるいは草を刈る、日当たりを良くする、枯れ通しを良くするために、そうした農作業が必要になります。でも、過ぎたらいけませんし、でそれから草を敵にしたらいけませんので、刈るときは草を抜かない、刈って根っこは土で朽ちさせる、それを基本にします。それのところで、食べることのできる農作物を他の木や草に負けないようにする配慮はどうしても必要になって、福岡さんは無為自然、無要素、あるいは全く何もしないと、そういうことを提案されましたんですけど、それは実際においては実現不可能だと、そのように考えられたらいいと思います。We also lived by the harvest of fruit, but the big tree is kind of hard to harvest. So the taller fruit, so the taller fruit trees should be stopped in the center from harvesting difficulty and have 3 or 4 main branches. And then in this case, many twigs will be produced. So once a year, prune of the dense portions of the wigs to make them more receptive to the sun and to improve air circulation. And as for vegetables, if it's small or not so tall, we just cut grasses properly at the right time, and then give sunny for them, and we just leave the root of the weeds and then rotten under the ground. And Masanobu Fukuoka said that no till the land, and then no fertilizer, and no taking out the weeds. But I think it's impossible to leave all weeds on the farm. Okay, I have a question from a participant. 参加者から何か質問はありますか? So what is the most supportive, or what is the best way to plant seeds? So seed. So direct seed, sow, or seedling. If you use the seedling, do you suggest any soil mixture?
種まきについてですけれども、直まきがいいのか、それともこう毛を移植をした方がいいのか、でそのために必要な土というのはどんなものでしょうかといったような質問が来ているそうです。そうですね。作物の性質によって、あるいは季節によって、季節というのは春と秋と正反対の季節ですね。それから田畑の状態によって、移植の方がいい場合と、直巻きの方がいい場合があります。それから、できるだけ作業は少ない方がいいですので、余計なことをしない方がいいですので、そのようなところで選択しますねけれども、その作物の性質において、苗床で苗を育てた場合は移植になって作業が一回多くなりますねけれども、それの方が作物は元気に育つことが、そういう性質があって、幼い頃は同じものが、群がって育つ方が元気よく育つ。それからあるところになったら、ここ移植してあげて、それなりの空間を上げて、そのことによってたくましく育つ。そういうことがありますので、ところで苗床ですけれども、栽培するところを苗床にする。栽培する場所で苗床にする。そして、ポットで苗を育てるという方法もありますけれども、できる、そういうことは避けて、自然の田畑の土のところで、そして栽培するところで苗を育てる。それが基本に考えたらいいと思います。僕はそうしております。It depends on the character of the crops, and it also depends on the season. So, for example, spring and autumn is just opposite, and so the hand task should be minimum. It's better, and as for baby bed, when they are so little, they just grow all together, and then they can grow together. And if they grow up enoughly, they are transferred to the field. Then they can grow by their by own itself. And as for baby bed, it's better to make a baby bed in a place of farming, and the seedling with the pot should be avoided, and we should use the natural soil. So I'm doing it. So I know you are doing rice farming like that. So you plant rice in the actual rice field and then you transplant the rice. But do you also transplant other crops like vegetables? Do you transplant others too? 川口さんが田んぼのお米は、苗床を田んぼで作って、それを田植えして移植することは知っていますけれども、他の野菜とかについてはどうでしょうか。同じような方法はしますか。野菜も同じで、幼い頃に群がって育つ方が元気よく育つ。でも一生の少年期ですけれども、少年期終わったら青年期になる頃には一人で差し上げる。それが大事になりますので、野菜でもそういう方を取ることがありますし、種型の高いつる性の野菜なんかはそのまま直巻きにするとか、元気な強いトウモロコシなどはもう直巻きにするとか、あるいは間隔の狭い玉ねぎなど間隔狭いですので、苗床で育ててから一本一本植える。いきなり直巻きをしますと、幼い頃に草に負けないようにする手入れが大変なので、そういう方を取ることもあります。
一生の育ち方、あるいは、その姿に応じて、苗を作ったり、手かけしたり、そのように対応してます。Okay, so as for vegetables, some vegetable also are same style. Like when they are small, we make a baby bed and then grow up together. And because they are too young, and if they are grown up, and then if they can be independent, and we transfer it. And but on the other hand, the vegetable which is tall or like a vine character, and a tall like a corn or vine like a peas, we plant, we sow the seed directly, and if we plant directly, if the distance is so narrow, it's hard to take care of weeds. So we just it requires to respond the according to the each vegetables characters. それからね、日本の気候風土で、お米を中心にしての主食ですねけど、お米と麦、小麦ね。ところで、一枚の田んぼでお米と麦、小麦を育てましょう。ところで、生育期間で数ヶ月重なるんです。麦、小麦が完熟してない時に、すでにお米の種をまいて、あるところまで育てないといけないので、一角の、その栽培する一角で苗を育てて、で麦を収穫してから少年期に、ある程度少年期まで育ったお米の苗を植える、移植するって、それをとってます。ですから、それは野菜も同じで、栽培する田んぼで重なる場合に、苗床に苗を育ててから、でその先の農作物を収穫を終えてからそこに植える、それをとっております。So in Japan, our main food is rice and wheat, and but those crops has same term to grow. So that's why when the wheat is still young, we really made a baby bed for rice at the corner of the rice paddy, and if the rice is grown up, it's a timing for harvest for wheat, and then we transfer rice to the field after wheat. Ah, yeah. And please go ahead. Yeah. 苗床のどこに苗床を作るのかご質問でしたんですけれども、やっぱりそれなりの地力がいりますので、地力のあるところに、例えば草や家庭の生ゴミなどを振りまいておいたところで、地力のあるところを苗床に選ぶとか、それから芽が出て少し育ってから米ぬかを振りまくとか、菜種の絞りかすを振りまくとか、麦や小麦の成熟したかすを振りまくとか、そういう方法をとっております。ところで、補いすぎたら発芽障害を起こしますので、過ぎないように。それでいて成長には地力がいりますので、的確にその辺のところ対応しております。As for baby bed, where we should make baby bed is first of all we need a pile of the soil, and in order to make baby bed, we just be ready it with cutting grass or compost by vegetables or rice bran or rice husk in certain way,
but if you put too much, it's excess. It's gonna be injury. So it's necessary to give a hand properly. Yes. Okay, and then to finish the question, can you talk about selecting, collecting, storing seeds? So you selecting, collecting, storing seeds. Seeds, yeah. How do you collect? How do you store? How do you select? How do you choose? Okay. 種についてですけれども、どのように選んで、どのようにこう集めて、どのように保管しておかれるんですか？種は基本的には自家採集。いい環境で育った、自然ので育ったその種を来年のために採取する、それをとってます。自家採集が基本にしてます。それでいて、新しい品種を栽培したい場合は、種屋さんで購入してます。その時にはできるだけ、日本の気候風土で育った種を、最近は海外のものが多くなってますねけども、基本は同じ日本の気候風土で育てられた種を。ところで、食べ頃が、種になる前に食べ頃の作物もありますし、それから、花を食べる場合もあります。野菜もあって。でも種は花の時期を経て、子供を結んで完全に種になった時に収穫しますので、その場合は必ず自家採取のために残すように、それから、よく乾燥させるように、湿りがあったらカビますので、それでよく乾燥して、そして、紙の袋に入れる。でもネズミに食べられることがありますので、瓶の中や空き瓶や空き缶に入れて、そして年数をいつの採取したかいうことをメモしておいて、それでうまく自家採取のあり方をしております。種には多いので4年間、あるいは1年間とか発芽期間が長くありますので、必ず採取した年月をメモしておく、そのようにもしております。それから、湿りのないところ、太陽の日差しの当たらないところに保管しておく、そのようにしております。As for seed, basically I did self-seeded, and I just collect seed under the good circumstances. But if I wanna have something new family, I will buy from the shop. But at that time, I select from Japan, not from foreign countries one. And some seeds can collect when we eat the crops, and sometimes we eat the flower. Then at the time we just leave the crop till mature, and after that it requires to be dry well, and then keep the paper bag. But sometimes mouse might eat it, so keep those seeds in a glass bottle or tin bottle with note when I harvest. We harvest, so I note the date. Each seed has its own life to sow, like 1 year to 4 years. So that's why we need to make a note when I harvest it. Oh, okay.
それからの新しい作物が世に出てきたときに、それを栽培したいという思いで取り入れますときに、F1 種、一大交配の種がありますけれども、その場合は毎年買わなきゃならないというのが、基本ですけれども、F1 種でも、一大交配でも種ですので、それを次の年も、栽培しますと、うまく育ってくれることがあるんです。あるいは、全然親と違う姿の作物が育つことになって、それが意外と美味しい、あるいは珍しいし、美味しいし、元気に育ってくれることもありますので、固定種、在来種にとらわれずに、一大交配もたまには取り入れる。そして取り入れたものがずっと自家採取している。そういうのもあります。And as for sometimes we want to have a new crop, then nowadays if one seed is selling, and then we have to buy F1 seed every year. But even F1 seed, still it's seed. That's why I do self-seeded, and then sow the seed the next year, and then sometimes it grow up very well, and sometimes it shows different posture. But it might sometimes it is tasty unexpectedly. So like that, sometimes I use those things too. So the next question is already, partially answered, just because, I understand there is no fertilizers or anything in nature farming, but genetically modified crops today, that they're being so modern commercial seeds are being changed so that they absorb more fertilizers, grow faster, bigger. But is there any room, or what is the meaning of natural farming if you are trying to grow modified seeds, modern hybrid or genetically modified seeds? Is there a place for that, or is that not part of natural farming at all? Is that the 15 one? Yeah, that was question number, in the email, it was number 4. Is it 4? これかな。違います。5ですね。5です。今、肥料を使わないということだったんですけれども、ちょっと余分に、これかな。今の種は化学肥料をより多く吸収して水を使って早く大きく甘く育つように改良されていますし、耐性を持つように除草剤に対して作られたものもありますけれども、このような種を栽培するときに自然農の意味というのはどういうふうに考えたらいいんでしょうかという。そうですね。種は大事ですし、その種が一生育つ環境も大事で、両方とも大事で、自然農は両方とも自家採取で、耕さない、そう栽培の仕方ですけれども、今日のあり方は少し、遺伝子を操作して作る場合は大きな問題を招きますし、少し自然の本来の基本から外れたやり方になっていると思うんです。問題を招いていると思うんです。で、それが自然農ではそういう種だとかそういう対応しませんので、それに対して自然農の意味というのは、その間違い、自然農を経験してきた今日、
40数年間経験してきましたですけども、明らかに間違って、明らかに問題を招いているんじゃないかな、そんなふうに思います。これは大規模経営からこういうことが必要になっていることも考えられると思うんです。大規模経営からね。機械化による大規模経営から。あるいは、で、こういう品種の改良だとか、この、除草剤に耐性を持つような種を作られたりしてますけれども、これは自然から離れた幸いのあり方がゆえに生じている問題であって、で、さらに問題を招いている、そんなに取ったらいいんじゃないかなと思います。Seed itself is very important, and then environment is also very important. As for natural farming, we think both is so important. So, and according to GMO generic modified one is a big problem because it's just out of the basic way of nature. And through the experience of doing natural farming more than 40 years, I think those kind of seed is the problem. And those problem is also caused by large scale agriculture. And that's why they need to change the family of seed but that those action is just out of the basic way of nature, I think. Okay. それからね、もう一つ、日本の現状ですけれども、種は同じところで栽培すると嫌気を起こす、嫌がると。だから、3年か4年に一度は新しい種を違うところから購入しなさい。そういう専門家はそのようなアドバイスがあって、多くの農民はそうしてますけれども、自然農では嫌気を起こすことはありえなくて、だんだん合っていく、それに生命力がついていく。で、僕は自然農となって40周年ですけれども、種は取り続けておりますし、自然農に切り替える前から専業農家になっておりますので、種においては取り続けて今日に来ております。専門家の言う人の意見は少し自然からずれていると思います。And one more, under the status quo of Japan, the agriculture expert advised that if you get a seed from the same place for 3 or 4 years, they hate that. And so that's why you need to get a different seed from different place. But as for natural farming, such thing doesn't occur at all. Hence, the seed can have more vitality, life power. It just have been continuing to get a seed more than 40 years or more. I can get a healthy one. So I think nowadays the experts said something wrong. Yeah. Yes, a lot of things are wrong. So the next question is question number 3. So water pollution and pollutant
pollution treatment cost from flush toilet is a big issue. We use clean water to wash away poop. But the traditional agriculture of China, Korea, Japan, they all use the human manure as an important fertilizer. So what is your opinion? And is there any traditional or modified models, versions of toilet that you want to introduce? 同じですね、全く。はい、お水の、読みましたか？水の問題。はい、トイレとかによるその水質汚染とか汚染処理が問題になってて、中国とかアジアでは昔から人糞を重要な肥料として使ってきたことについてはどうお考えですか？そうですね。日本でも人糞尿は大事な肥料として使っておりました。で僕とかも、僕の農業の始めもそうでした。でも、自然界では肥料はいらないということに気づいて、で、ところで人糞尿は必要なくなったわけですけれども、その処理には困っております。そして自然から大きく離れた都市化、遊興圏の都市化ですけれども、そこにおいては排泄物は大きな問題だと思うんです。その本当の解決は、どのようにすればいいのかいうのは、僕にも定かでなくて、で、僕も人糞尿はただ単に返しますと、専業農家でなくて面積が狭いですので、ただで受け入れてくれませんので、汲み取りに来てもらって、どこかに捨ててもらっています。それは本来のあり方から外れてしまっています。ところで、自然界においては、排泄物も、あるいは死体も、生きて必ず死にますけれども、動植物の死体も、次の命を生かすに欠かせないものであって、そこでバランスは崩すことはないので、そのようなところの認識のもとで、捉えたらいいんじゃないかと思うんです。自然の山や森や林では、食べて出して、生まれて死んで、でその舞台が、そのまま次の命を生かす舞台、次の命が健康に生きる舞台ではありますので、で、人間の生活の仕方は自然から有利しているって、そのように捉えたらいいんじゃないかと思うんです。で、ところでその解決の仕方は、難題になってしまっているなと思います。人口が偏ってますので、遊興圏が偏ってますので、都市化が飛来してますので、農村は過疎になってますので、そういう問題が起こってしまっている。そう取ったらいいんじゃないかと思うんです。で、その解決は難しいなと思います。In Japan, it used to use the human manure as fertilizer. Actually, I also used to human manure as important fertilizer. But when I start natural farming, I realized that we don't need any fertilizer like that. So that's why the treatment for human manure is kind of problem. And today's flush toilets are causing problems with pollution and wastage of water. The disposal of human waste has become a difficult problem in urban areas because there is no right solution. And in my house, it is scooped up the human manure by those company, but I think it's also out of the way of nature. Basically, in a natural world where we eat and
excrete food, and we live in a biosphere where we are kept alive, and it is natural world that all excrement and experiment also circulate from life to life. But the human being are separated from nature, and it's because it's urbanization. So that's a problem. The people gather at the urban city, and so that's a problem. We can't treat well because it's too much excrement there, and then the place to deal with it so small. So in the past, you used human manure as fertilizer, but after natural farming, you think it's not necessary, you don't need it. So now how do you treat your human manure? Go back, how does it go back to soil, or how do you treat the human manure? What is your suggestion? 過去にはその人糞を使っていられたとおっしゃって、で自然農に変えられてからはもうそれを使っていないということだったんですけれども、今はどのようにされていますか。ちょっと私のよく伝わってなかったかもしれない。汲み取りのことを言ったんですけど、どのようにされていますか。また、それを土に返すっていうのに対してどのようなお考えがありますか。基本的には生かされているところで排泄物も死体も巡らせると、それが自然界の基本であって、自然に森や山もそうなっていて、それで破綻することなく、語られることなく、健康な山や林ですねけれども、自然の牧場の田畑は面積が狭いので、それができなくて、気温のあり方から外れております。死体も焼くと、田畑に返すということはしておりませんで、自然の営みから外れてしまっています。ところで、かつては排泄物は、体を作るのに用いるとか、田畑に行くときに毎日舵で持って行って、それを肥料として投入するとか、それで育てておりました。で、あるいは、金糞尿は、発酵させるために、その金糞尿を、溜めておく小壺を作って、そこで時間の経過をして発酵してから肥料として使うと、そういうことを取りました。野壺ですね、野壺を作って。でも自然農はそれが必要なくて、うまく巡らしたら、広い面積でやってる場合は、そこに巡らせばいいんですねけども、肥料としてあげるんじゃなくて、休耕の時に、栽培してない時に草が茂っているところに振りまくとか、そういうあり方で、肥料として用いたら、やっぱり養分過多になると思うんです。それで、肥料が、例えば、育った米を食べるとか、麦小麦を食べるとか、野菜を食べるとか、持ち出しますので、その分だけ肥料をあげなきゃならないと思うんだけども、実は、食べて出しての営みは、マイナスにならなくて、自動車を走るのにガソリンを使えば、それだけ必ずマイナスでまた補わないといけませんけども、命の世界では、食べて出してはマイナスにならないで、それで増える営みだと。増える営み。それは太陽の恵みや、風からもたらせるものや空気中にあるものを命たちが集めますので、田畑が豊かになるんです。肥料をあげなくても豊かになって、そのまま放っておきますと、やがては森のように豊かになっていきます。いくのが実際の姿ですので、そのようなところを認識すれば、食べて出したものを、それを、それ上に
補わなきゃならんというふうにならないんですよ。実際にそうですけれども。そこで補ったら大変な問題を招くことになります。自然界は、肥料をあげなくても、餌をあげなくても、必要な飼料をあげなくても、そこでそれぞれの命が生かされる自然界だ。そのように取ったらいいかと思います。So basically, to circulate those excrement at a living place, that's a basic point. But in my area, my field is too narrow to do it. So that's why we scoop up the excrement and didn't use it. So in this case, it's just out of the way of nature. But it used to make a compost in a compost shed, and and we put field a pot outside, and it's and after it fertilized, it enzyme, and it used to use as a fertilizer. But natural farming, we don't require it. If we have a wide and big field, it might use. But in that case, even in that case, we don't use those excrement. We don't use those excrement as fertilizer, but we just put those the place where we don't use. It's just let it go. It just we just don't use the land, and then so full of grasses, we just put it. So it means we don't use for vegetable, I mean in the rice paddy or the field as a fertilizer. And one more, if you you might think that if we harvest rice or wheat or vegetable, it looks like bring to outside, and it looks like negative, but it's not minus. And for example, if you don't have enough gasoline, you just put it to the car. But under the natural world, it's just work for increasing by getting mercy of wind, rain and sun, and those from those kind of things, it's gonna be more plentiful, like a forest. So and if you put too much fertilizer, if you do too much, it also causes more problem. So that's why natural farming doesn't require any fertilizer. Okay. Because that's kind of the next question, which is that if you not add fertilizer, compost, or animal manure, which humans are animals as well, how can you return the nutrients in the form of minerals that you? This is question number 5. So that every time we harvest, we are taking out nutrients, and that how do we return the nutrients that are lost? What do you think about seawater for minerals, or compost, or charcoal? Have you any stories or experiences?
これのみでなく、他のところの海塩を使うとか、あ木炭を使うとか、そういった他のことも質問にありましたけれども、うんそういったものを使うということに関してはどう思われますか？そうですね。海塩のことは、もちろん自然のは使わないんです。問題を招きますので使いませんねけれども、海の海の命たちがもたらす海の環境、それは必ず風や雨で上に上がって、それで山に降りる、平野に降りて、常に巡ってますので、海からもたらされるものも常に巡っている、山のものも海に流れていくと、そういう巡りがありますので、あえて海の塩をただに使うのは必要ないし、多分問題を招くんじゃないかなって、そんなのを思います。それから、海の塩だとか、微生物の働きをもらったりしますけれども、耕さない耕さない自然の森や山では、そのところはおのずから自然なんですよ。そして、自然の田畑でも、動物や植物の死体が重なってまして、そして目に見えない小さな微生物の働きで、小さな微生物がそこで生かされているわけですけれども、その結果、作物が必要なものがもたらされる。そのようにつながりまして、それも、その微生物の働きで浄化したものを投入するんじゃなくて、次の命が育っているところで微生物が生きているの結果として、腐葉土と化す、朽ちていく。それが次の命の糧になるわけですけれども、それも自然に人為で取り入れたらダメで偏ってしまいますので、これは無駄な労働時間になりますので、任せるのが基本で、一つの、いろんな視点は、一つの自然界における誠の断りがありますけれども、一つの断りにとらわれてしまったら、全体のところで問題を招く。あるいはその必要がない。あるいは一つのことを取り入れたら偏ってしまう。そんなの取ったらいいと思います。で自然のでは、そのところでは、任せきったら必ず、素晴らしい恵みがもたらしてくれる。そのようになっておりますので、そのところを深く考えて、余計なことをしないようにしていかれたらいいと思います。As for sea salt, like charcoal, natural farming doesn't require it. In the earth biosphere, in mountains, oceans, rivers, plains, and the sky are constantly circulating. So there is no need to add salt. And then nature brings us the complete harvest, and don't bring from outside, and we can get harvest the life on the life on its own place. And so if we bring something outside, it's just waste of time and in working time, and the very basic point is just let the nature go. And if you put something, it just declined on one side. So just let it go completely. Then so we don't do something too much excess. We don't need it. Just let the nature go. That's like a basic point. Okay. Thank you. Okay, this question is just more for relaxation, I think.
So someone asking Sensei, what is your favorite food, and what is your favorite food to grow? What do you eat every day? 何を食べてますか？そうですね。その時の年齢によって、体によって、今は置いてきてますので、若い頃との好みは違うと思いますけれども、そうですね。やはり、穀類は、お米を中心にしての穀類、あるいは芋や豆類なんかは、もう、豆類なんか必ず毎日、あるいはごまだとか、雑穀類は、毎日食べてます。それでおいしくて。それからね、嫌いなものには、いうのは、好き嫌いは体が選択していることで、酸っぱいのはダメなんですよ。以前は酸っぱいのも好きだったんですけれども、それだけは避けてます。それから、川に土壌とうなぎありますけれども、あるいは、生の動物、海や川の魚ですけども、ぬめぬめしたのも、どうしても受け付けなくて、避けるようにして、で、それはもちろんぬめぬめしてるのは焼いて食べるとか、そういう方をとってますけど、特に好き嫌いはないんですねけれども、今は酸っぱいのだけダメなんですよ。で、それ以外はね、何でもそれぞれの味がありますので、美味しいです。はい。タートでできたものを中心にしながら、今日も昼食に食べました。Okay, my favorite food depends on my age or my body condition. So it's changing. But basically, I like some crops like the rice and then potatoes and beans and sesame, and I enjoy it every day. And but whether I like or not is the body knows it. And I used to eat something sour, but I don't like sour one nowadays. And I don't like something slime, like a raw fish or like a roach. But so I just enjoy eating from the harvest of my field. Yeah. Mostly, you prefer vegetables, not meat or fish, rather than meat or fish. お野菜とかの方が好きですか？そうですね。若い頃は、動物性も、家で飼ってた鶏が卵を産まなくなったら食べるとか、そういう生活でしたんですけど、今はね、動物性の肉は避けております。年齢によって、もう年を置いてきて、それをうまく消化吸収することができなくなっているのと、そのことによってマイナスなのと、それと、動物の育て方、動物の餌、育てる環境に問題があるので、そういうこともあって避けております。動物も、生かされる中で、大いに、元気に楽しく生きた動物の、お肉ならいいですけれども、動物の餌も環境も自然から大きく離れてきて、私たちの命を健康に育んでくれるものになくなってますので、むしろ避けております。動物性は避けております。で、穀類が中心です。そういう食生活になっております。So when I was young, I also eat meat and eat chicken, which doesn't have any more eggs. But now I
try not to eat those meat, and it's because of old. I can't eat it well, and it's minus for my body, and also those feed is a problem for environment, and every animal also is lived by nature. So if it's so fine, and then if it's live with joy, it might be okay. But nowadays, those animal is out of good environment and feed, so it's not good for our health. That's why I try to avoid it. So I mainly eat rice things. Thank you. We will have just one more question, and let's have a break. I know translation can be very tiring. どうでもいいですよ。 he said, I don't need any break. どっちでもいいです But I'm not talking about you. I'm talking about her. Anyway, So, here we have what is question number 7. So, what we have here is if you do not till, you must weed, or mulch, I guess. But that it is a lot of work to keep weeds out of your garden, and that seems to be one of the biggest problems of no-till natural farming philosophy. So besides cutting it and leaving the roots, and I know you guys return the residue of the crops you're cutting back, but how do you save labor, basically? So for some people who think that it might be too much work to produce food with nature farming, how many hours a day would you say to feed a family of 4, and how many acres can one person, or what's the maximum area that you think one person can farm using nature farming? And so, yeah, any examples of different crops, or how much time you think you would spend, and how much area one person could successfully work? 全土で栽培できる面積ですけれども、作物別にできたらあげてほしくて、でその広さとできれば時間とかもってちょっと言われて。専業農家で農業を中心として専業農家で生きていく上での面積ですけれども、大体中心のなっている夫婦と、それから老夫婦と、子供と、家族6人ぐらい、あるいは7人ぐらいでの中では、大体日本の気候、手作業ですので、道具を使っての手作業ですので、大体1万平方メートル、1丁部、あるいは1万平方メートルぐらいでちょうど作業できますし、それから生活できる、そんなに取ったらいいと思うんです。それから、じゃがいもの場合は一生は4ヶ月、わずか4ヶ月で一生終わりますので、それからそれほどの作業はいりませんので、お米の場合は、1万平方メートルでしたけれども、それの2倍から3倍ぐらい。で果物の手入れはほとんどいりませんので、足元で年に2、3回日当たりを良くするため、風通しを良くするために、特に足元の草を刈るだけですので、一切肥料農薬は使いませんので、だいたい3倍から4倍ぐらいの面積ですから、3万平方メートル、4万平方メートル、習ってくれば5万平方メートルぐらいで家事を専業として生きていける、あるいは作業できるんじゃないかなと思います。
野菜の場合は、野菜を中心の場合はね、やっぱし1万平方メートルぐらいですね。それ以上は手作業ですので、農耕生活1万年前後の中で開発された小さな道具を使って手作業ですので、それ以上は無理になると思うんです。で、その中で制限農家として生きていけるように、あるいは人類の食料を確保できるように、そのようにつながると思います。それがつながるかどうかは、人々の生き方の問題でもにもかかりますので、いかなる生き方をするかにもかかりますので、でも、その辺のところで、それで、制御農家も、あるいは、いろんな分野に携わっている人も、それで生かされるんだろうなと、そのように思います。As a full-time farmer, about 10,000 square meters, about 2.5 acres. In this case, a family of 6 or 7 people, including an elderly couple, a young couple, and young children who are growing up. It is a case of using tool with hand. And as for potatoes, the life is 4 months, and then the rice is 6 months. So it depends on the crops. So if it's only rice, maybe 20 to 30,000 meters is possible. And as for fruit trees, considered to be 3 to 4 times the size of 4 times. So, and if you are accustomed to grow fruit, maybe 5 times is okay. It means 50,000 square meters. And at that time, you cut the grass underneath of the fruit tree to get more sun, and you don't need any pesticide or fertilizer, so you can do it. And as for vegetables, maybe about 10,000 square meter is adequate. So so the important is how we live, the way of living. That's the most important thing. Yes, thank you. And just also the question about weed control. So basically, what I understand is Kawaguchi Sensei method is you just cut the grass all the time. You cut the grass. So I think that's the most difficult part of the method. So do you have any tips or any comments about how to control the weeds? So this is the first part of question 7. 草を刈ることについてなんですけれども、草を刈ってそのコントロールするっていうこととかとても難しいことで、川口さんはいつも草を刈っているんですか？でその草を刈るっていうことは草を抑えることとかはとても大変なことだと思うんですけれども、いかがでしょうか？そうですね、農作物もいろんな雑草と呼ばれる草草も同じ植物ですので、それで群がってその野菜の生育を損ねるということもありますので、その対策が自然農では一番のポイントになると思うんです。具体的な作業の仕方で一番大切な問題は草対策ですね。で、苗床ではね、群がっているところはもう苗床は根っこを抜きます。それから移植して育っていく過程では草を刈ってそこに敷く。負けないようにカットして、根っこは抜かない。それを基本にします。作物も草草も根っこは途中で朽ちさせる。それが大切で、ところで、
そうですね。季節によって草は、冬になったら死ぬ草と、それから冬になったら、芽を出してきて、春から初夏に大いに元気になる、そういう草があって、草の育ち方によって対応が大切で、それのところは栽培している作物によって、あるいは、季節によって対応しておりまして、でも、毎日草と、除草の作業に、草刈りの作業に追われている、そういうことは決してなくて、必要において適宜的確にですね、小さな釜で、草対策を、草刈りをしますねけども、慣れたら、石を使っての草刈り機いうのも開発されてますけれども、それに劣らずのスピードで枯れるようになるんです。専業農家で取り組んでますと。そして的確にそれができますので、作物を損ねることなく手作業で、あるいは作物の生育に合わせて手作業で。で、それが、やはり、命ある作物に向かい合っての農作業ですので、それがまた喜びになる、元気になる、あるいは命の世界のことに気づかされますので、やはり大切な草対策ですけれども、それも、それで大変だと、素直にはならなくて、適宜的確に、で余計な枯れすぎない。それを基本にしますので、そんなに負担にならないと思うんです。専業農家でそれを行うにしても、適宜がいいことが分かってきますので、そんなに取ったらいいんじゃないかなと思います。Okay, even weeds, it's the same plants, and if the crops cause a harm by weeds, we need a measurement. That's the point. So if you have a dent portion with the crops, you take out the root of the weed. But if, for example, if you transfer the seedling to the field and you don't pull out the root of the weed, you just cut the weed and then put on it, and don't take out those roots. And then those roots should be rotten in the soil. That's the important point. And we also respond according to the season, and it also depends on how the weeds grow and when the weeds grow. So if we just treat them with right time and properly, you don't have to cut grasses every day. And if you are accustomed to do it, you don't need to use a grass cutting machine with oil. It means you can do speedy by hand with just sickle. So and it's also feel joy to deal with those living world. So to work properly in right time is the key point. それでね、草対策ですけれども、基本的には草は命の営み、草は敵にしてはいけませんけど、草に負けるというので作業がいりますねけれども、草は一生全うすることによって空気中のものを集めて、耕せない大地から必要なものを吸い上げて、一生全うして、またその死体をそこに寝かせて、
その結果として足元が豊かになりますので、できるだけの作物が負けたらいけませんけれども、できるだけ草は一生全うさせてやる。草も花を咲かして実を結んで、そして死んでいくと。その流れに沿うようにします。それが結果として土を豊かにしてくれますので、草に生かされるいろんな命ですので、できるだけ草も全うさせてあげる。それを今日にします。大切なところです。And also a measurement for weeds. We don't think we just natural farming, no making grasses as enemies. That's why we try weeds to complete their own life, and they also collect the nutrient from the air and then absorb the nutrient from the earth, and finally they are dead, and then the dead body also gonna be fertilizer. It means the land becomes fertile. So in order to not to be beaten by weeds, we need to cut grasses, weeds, but at the same time, we also let weeds life complete have complete life. And if we just if we just let the nature goes, finally the soil gonna be plentiness. It means fertile. Thank you very much. Peter, you have something to say? Or ピーター、何か言いたいことはありますかってピーターさんに聞いてます。ペテね。you're muted, Peter. Okay. I personally would benefit from a break as well. I know Kawaguchi-san says he can just keep going, but I've already been sitting down for about 6 hours straight. So could we come back in 10 minutes? Or however long you feel? Would 10 minutes break? Okay. お休みがなくてもいいって言われましたけど、僕はこれで6時間ぐらい座ってるので、ちょっと休みを取りたいから10分ぐらいどうでしょう。そうします。OK です。Okay. Okay. See you at 3 o'clock. 3 o'clock. wait, いや、3 o'clock。こっちの時間。一緒にね。はい。はい。Okay. お願いします。Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Well, yeah. We are Did you restarting. have some rest, Mika? Rest, yes. よろしくお願いします。 So Peter, you wanna go ahead? Okay. We left off asking about weeding. Now, Mika, this is question number 8. Oh, here, I'll start the video. Can your method be applied in extreme conditions like deserts, semi-arid places, or the very far cold north? There are many hungry people who live in extreme conditions. And so how does natural farming apply in those environments?過酷な環境下で自然農が適用できるのか。自然農はそういったところで暮らしている人たちを助けることができますか。So we start? そうですね。地球環境は、極寒の地も、ものすごい暖かなところもあって、そこで、湯あって、そこに住んでいる人たち、湯あっての、そこに住んでおられるわけですけれども、そうした生活の中で、それぞれの知恵から対応する生き方をしておられると思うんです。で、そこで、厳しいところで生きていく生き方も身につけておられるとおられるはずですけれども、ここに自然農を用いれて、自然農を実践することができるかどうか、あるいは自然農で食料を確保できるかどうか、ですけれども、その地に植物が生えているならば、木、草が生えているならば、自然農でやっていける、自然農で栽培していける、そんなにとったらいいと思うんです。で、それでいて、その気候風土において、品種の選択、作物の選択もいりますし、手の貸し方も、それに応じなければなりませんけれども、でも今日のところでは、その地の地に植物が来ているならば、木、草が生えているならば、OK だと。大丈夫です。そう取ったらいいと思います。Okay, so there are many places which is really cold or warm, and then many people live with some reason, and they also respond their own wisdom. They create their wisdom, and as long as humans, animals, and plants are living in the land, natural farming is based on the climate of the land. So at that time, we need to choose the crops, and then we also need to require how lend the land, and how lend the hand. So it's about how to lend a hand according to that environment. その環境に応じた手の貸し方っていうのはどういうことでしょうか。それは環境に応じたというのは、具体的には作物の育ち方に現れることであって、作物の育ち方、あるいは作物の
育て方、あるいは基本的には健康に育つ、その気候風土において健康に育て、それにおいては手の貸し方ですねけれども、寒いところと暑いところでは正反対になるでしょうし、寒気と雨季が分かれているところは、やはりそれにおいての手の貸し方ですので、例えば、湿っているところでは、畝を高くする。野菜の多くは湿り気を嫌いますので、畝を高くする。乾燥地のところは畝を低くする。あるいは、高地にする。栽培するところを高地にするんです。そんなふうなあり方で対応していくということですね。それから、植え付けるものは、乾燥地を好む作物は、乾燥地を好む作物を植える。湿地を好む作物は、湿地を好む作物を選ぶとか、そのようなところは、農耕生活の歴史の中で、いかなる栽培の仕方であっても、それぞれの作物の性質は明らかになってますので、いい知恵の人が明らかにして、書物にも残していると思いますので、それを見やすいしながらしているので、あるいは実際にタータに立ちながら、こうと思うことを選択してやっていかないと、そのうちに的確に手を貸せるように、農具としても育ちますので、できるだけ余計なことをしないように、的確に、その辺のところで置いていかれたらいいんじゃないかなと思うんです。How do we lend hand according to the environment is because is that it shows how the crop is growing, how crops are growing with health. So we just respond the climate. For example, if the land is wet, you make a flow higher, and then if it's dry land, you make flow lower, and like that. Some place is so cold and some place is warm, some place is so dry, some place is so wet. So we just respond those condition of the climate and land. And also if it's wetland, we plant the crop which prefer wet condition. And if it's dry, we plant crops which prefer dry. So those kind of idea remains by ancient people. So we can refer it, and those getting those ideas, you just try to do it if you think so. And then if you have experience, you also grow how to do it. So, but again, don't do too much, and just do it in right time properly. That's important. Yeah. Okay, so next is question number 10. So there's a lot of methods about making your own microbial inputs. So you brew your own lactic acid bacteria, or you make your own yeast or aspergillus or things like that. So have you tried those kind of method, cultivating separated microorganisms like lactic acid bacteria, yeast, hay bacillus, aspergillus oryzae, photosynthetic bacteria, etc., etc.? So that's like instead of just composting and then cultivating them all together, you sort of separate them and then cultivate them.
And did you have any interesting results from that, or did you not try it? Do you think that method is unnecessary? Or also linked to this question is Dr. Higa's EM. That's a combination of lactic acid bacteria, yeast, and the photosynthetic bacteria. That is another example of cultivating separated microorganism and using it as input. So do you have any opinion about the EM? So basically, I'm asking about separated inputs versus sort of how I understand your integrated, holistic approach of farming. そういったことを統合的にこう入れるということ。そうですね。収量多く。収量というのは、我が家族が、人類が生きるに必要な食べ物ですので、それは大切な視点ですけれども、収量にとらわれたら、マイナスになると思うんです。多くの収量に、多くの収入にとらわれますとマイナスになる。で、自然界は必要なだけ必要な量を与えてくれるのが本来です。そのようにもとったらいいと思うんです。ところで、いろんな自然界に起こる出来事として、微生物の働き、あるいは酵素の働き、酵母の働きね、いろんな働きがあって、それに気づいて、それを人為的に取り入れたくなって、取り入れるという、そういうの方もあります。生まれてきてますけれども、それも捨てに任せるのが本来だ。であるいはどこかで有機質肥料を作ってとか、あるいは有無菌を使ってとか、酵素の働きをもらって、それを肥料として作って、作物のところに投入するのは、もうそれはもう反自然なことであって、非自然なことであって、それぞれの小さな生き物たち、微生物の働き、酵素、酵母の働きも、今生きている作物のところで自然に生じることであって、そこに生まれて死んでの営みの中で、おのずからそこで微生物がそこに誕生するとか、微生物が働く、で、朽ちるとか、死体が朽ちるとかいうことが起こりますんだけれども、今を生きているところでそれが起こる、それが大事であって、人為的に作ったものを用いるというのは、反自然で余計なことであって、問題を招くと思うんです。で、自然の何もしない方法を知らないうちは、そういうことも取り入れたくなるんだけども、何もしなくてもいいんだと。山や林や森の状況を正確に認識したならば、それに気づくと思うんです。ちょっと EM 菌も土着の微生物の方もありますけれども、やはりそれも取り入れて肥料化するというのは間違い、それから量にとらわれている。それから量というのは、量が多ければたくさんの人が養うのではなくて、その育った作物の中身であって、で、肥料能力を使わなくて自然農で量が例えば1割少なくとしても育てる強さは1割の人が少なくなることは決してなくて、あるいはそれ以上のものを化学肥料やいろんな微生物の働き、EM 菌の働きで育てた作物よりも多くの人を育てる。しかも余計なものは入ってませんので、健康に問題なく育ててくれる作物になる。そんなに取ったらいいと思うんです。味においても、生命力においても、やっぱりいろんな方法で取り組んだ作物よりも、最も優れた作物であるというのも、経験から感じ取られると思います。その実際から感じ取られると思うんです。物の量じゃないんだと。命は物の量じゃないということね。で、実際に多動するというところに、そういうことになると思うんです。本当の意味で多動するね。自然のは収量少ないから体内からならないということはとんでもない間違いで、
本当に対応するというところに気づくと思います。So we want to get more harvest, more. That's a kind of partly kind of important viewpoint. But if you just got caught of those ideas, it's gonna be minus, negative, and it's better to get some necessary things, necessary amount, if it's necessary. But if you put something from outside artificially, it's and like making fertilizer outside and then bring to the field, it's anti-nature and it's unnatural. And then those microorganisms cause in nature, and then they live and die, live and die. Those way of living, and they burst and they are rotten and decayed, and those are causes by nature. We don't need do it artificially. We don't bring from outside. It's an excess one. Also, it causes problem more. And the people who doesn't know it, they wanna have more harvest. But if you see the natural mountain or forest, and you can see the real state that if you don't do anything, it can be so prosperous, plentiful. So, and if the amount is, if you got so many harvest, it doesn't mean to nourish just, because the content of the crops is important. So and the crops, the healthy crops is important, and those healthy crops is so tasty and it has vitality, and so those are most best way to grow crops, to farming. And then so again, it's not the quantity of the amount, but the content of life. So we should know that's enough. And so try to get more harvest is a mistake. That was very clear. I appreciate. Yeah. でも明らかになりました。ありがとうございます。いやいや、本当のことを求めておられる上に、本当のことが分かる知恵をお持ち上に、あるいはそれを多くの人に伝えたい上のこの催し物で、それが伝わったいことは本当に嬉しいことです。こちらもありがとうございます。So you also are seeking for the true thing, and you also have wisdom to know what the truth, and that's why you wanna spread more those things on this event. So I'm so grateful to join this, and then thank you very much for inviting me here. So my next question, it's number 11. So
it's a bit of a long one, and he's already touched on some things, which is that he was talking about dry plants in the dry conditions, and wet plants in the wet conditions. But how do we learn to speak nature? Does College Gucci-san have any insights about like plants relationships of how plants like to grow together with other, like how plants grow together as an ecosystem? Has he seen any relations of like herbal knowledge gained through Chinese medicine and maybe how different plants grow together elementally? So the way some plants grow on a dry side of a mountain versus the wet side, and then the yin and yang properties of that with warming or cooling constituencies. So just old herbal wisdom to sort of alchemical stuff about do we have this? Yeah, this was number 11 from the email. Just where is like the way we see the doctrine of signatures and how certain plants and certain ways of plants growing, how do we learn to speak nature basically? So like mostly like has his herbalism kind of informed his gardening? ちょっと長いんですけれどもということで、こちらのお話で、その漢方のことと、あと、もう一度どうやったらその自然の言葉を話せるようになりますかっていうのを最後に言われましたし。そうですね。で生きていく上で食べ物の獲得で欠かせない食べ物ですので、その自然界からいかにもらうかというのも大きな人類の課題でしたですけれども、病気は必ずつきもので、その病気をどのようにして治したらいいのかというのも人類の大きな課題だったわけですけれども、約2、3000年前にその確認されたんですよ。で、それはお薬は自然界にあるものを使って植物や動物や鉱物の働きを明らかにした上でその働きをもらって病気を治す、そういう医学ですねけれども、それは先人の一途な思いで、一途なあるいは大変な経験の中で確認されたものであって、それをその先人の知恵と残された書物からその医学を残してくれてますので、あるいはそれぞれの諸学の働きを明らかにして残してくれてますので、そこでその書物を通して知ったことなんですよ。僕はそれを明らかにしたのではなくて、だからもちろん僕は植物や動物や鉱物の言葉を聞くことはできませんね。いにしえの人、過去の人が残してくれた書物を通して知ったことです。で、そのことを実際にその応用することによって、あるいは実際に使うことによって、ガテンすることもあって、納得することもあって、今日に至っています。ところで、大事な食べ物の獲得の農業ですけれども、農業の性質も働きも食生活の中でそれなりにみんなもう体得してるし気づいているものがあると思うんです。でもそれは正確に認識しないといけないことで、基本のところでは漢方の中では薬草学という本でそのようなところで性質も働きも明らかにしておりまして、それをきっかけにして気づいていったらいいんじゃないかと思うんです。例えば、大豆は、例えば小豆は少し命は寒くて、それで小豆をいただくと体が少し冷えるよ。その代わり体の中に熱がある場合は、その熱が溶かれていくよとか、
そのように、あるいは冷えてる人はこれを食べたら温まるよ。熱がある人はこれを食べたらその熱が冷まされる。そういうことをみんな具体的に説明してくれているんです。そのことも、そのように、生き方、総合的生き方すべてにおいて、人生人の知恵を、あるいは経験から残してくれた書物を通して、それで気づいていく。そして後の人にそれを伝える。本当のことを伝えていく。そういうあり方、生き方が基本じゃないかと思うんです。で、僕も過去の人の知恵をもらって、それなりの奇跡があって、病気治しに倒されることができて、救われています。で、この自然脳も、漢方医学は、すべての人のすべての病気を、いつの時代でも治せる医学として完成しておりますけれども、この自然脳も、やはり自然界、生命界を応じた持続可能な、栽培の仕方として、極められて、完成されてますので、それも夜多くの人に伝われば、あるいは夜多くの人が納得することになれば、本当に嬉しいことであって、願うところです。一人一人の気づきが、全体の気づきになっていって、で環境問題も資源の問題も、いろんな難問が招かない生き方に変わっていくと思いますので、一人一人の気づきが基本ですので、それにつながればなと思うんです。で、それも過去の人の知恵をもらって、それで、一途に過去の人の言葉に耳を傾けての、人類の成長につながると思うんですよ。で、僕もそうしたあり方で今日まで来ております。In order to live, that very important to get enough food for human being. But at the same time, that we also have diseases, and how we treat diseases. In fact, 2,000 or 3,000 years ago, it's already those problems are solved by using the herb or animal or mineral, and those wisdom is from predecessors, and then the predecessors already written those things accurately and by books, and for the agriculture is also important for getting food, and everybody knows it, but we should recognize it properly. And for example, according to the Chinese herbal medicine and herb sutra, small red beans, the character makes our body cold. So if you have fever in your body, it dissolved it. And those kind of things is written in those ancient books by predecessors. And so I also read the book, and then I use the book, and help those wisdom by those ancient people. And then as for Chinese herbal medicine, it already carried out, so you can use it anytime and anywhere. And also the natural farming is also accomplished, and according to the life
according to respond the nature, to respond the life, it's already accomplished. So if I'm so glad if the natural farming spread more. And in order to do that, we need our each own awareness. Then our problem about environment or natural resources would be solved. So we just get those wisdom from ancient, and then listen to their voice, and it leads to our growth. Awesome. All right, thank you. So, talking about wisdom, ancient wisdom, can I also ask ancient Japanese wisdom on farming? So, this is question number 12. Can you introduce some great methods in Japanese traditional farming? So, any farming method or even farming philosophy?先ほどの答えは素晴らしかったです。で、それで次は日本の伝統的な農業の何か素晴らしい方法があったら、その先ほど個人のイニシエの人の知恵と言われましたけれども、そういったものがあったら教えてください。耕さない、気温は耕さない、草は虫は敵にしない、作物の性質に応じるって、それが基本ですけれども、作物の性質のところは過去の農具の一つの中で明らかにされて、で今も書物に書物に報じられています。それは世界のところでも共通だと思いますけれども、過去の人の知恵は印刷されて書物に表されてますので、それを開いたらいいと思うんです。そして自分のものにしたらいいと思うんです。ところで、今日までの1万年前後の歴史の中で、伝統的な農業、素晴らしい方法、そうですね。基本のところで、耕すの農業になってますので、そのところは基本のところで外れてしまいましたよね。農耕生活、歴史の中で耕してしまうようになった。草を敵にするようになった。害虫と益虫の別をつけるようになってしまった今、基本のところから外れてしまったんですけれども、その外れてしまったことによって、本当はどうなのかということを気づかせてもらった。そんなふうなことになるかわかりませんね。反面教師という言葉がありますけれども、間違いをしてきたことによって、本当はどうなのかということに気づかせてもらった。人類の、例えばお米作り7000年前後の歴史が中国から始まってありますけれども、それも多分初期は耕してなかったと思うんです。ところが、耕した方が一時的に収量が多くなるとか、草に負けることがありますので、草対策として耕すとか、そういういろいろな知恵と工夫で、こういう歴史なんですけれども、でも今じゃしっかり大きな機械化農業で化学肥料、農薬を使って農業になってしまったんですけれども、やはりその間違いに気づいて、なんとなく間違いだな、おかしいな、安全性においても資源においても持続可能でないということに気づかされての自然の、そんなふうに言えるんじゃないかと思うんです。僕はその間違った農業、20数年間もやってましたので、それで、そのことによって間違いが気づいた。そんなふうに言えるかと思います。Okay.
again, the basic idea is no till the land, and then no making weeds and insect as enemy, and then response the crops character. And as for the response to the crops character, it's already written in many books. It's already printed. So you open it and then you get the nourishment and wisdom. But by the way, under the history of 10,000 years of agriculture, basically we are out of the way of nature. It means we till the land, and we deal with weeds and insects as enemy. But it might say it is kind of it's suitable word or not, but it's anti-teacher, so it's just against. So I was realized by the mistake, and I realized what the real true answer. So 7,000 years ago in China, maybe at the beginning of agriculture, they might not till the land, but temporarily they knew that if they till the land or put a fertilizer, they can get harvest temporarily. And that leads to large scale agriculture now. But we need to find its mistake, its misunderstanding, and what is safety, and what is and we value the natural sources, and then what is sustainable way, and we should find the answer about it. I used to use the conventional farming more than 20 years. That's why I found those important things. You don't have to translate this just because I remember someone asked earlier, when did we start plowing the land, like tilling the land? You don't have to translate this. What? Okay. So if you want, you can, but don't have to. So I heard from somebody's presentation, I don't remember the name, but this guy was talking about agriculture in ancient Greece. He was talking about how Plato had recorded that how a same area of land used to feed so much more soldiers in the past, but now after tilling the soil, the land is feeding much less number of soldiers. And there is a very ancient record of how soil degradation was going on, even in the very ancient times. So I forgot his name, but he was asking the question, is it the plow or the axe that destroys the forest? And the answer is actually the plow, because if you cut down the trees with an axe, they still regrow very fast. But if you plow and then destroy the then you don't have any plant life anymore. So that's why I was also saying that I'm feeling that no-till is the most important of all the principles that you have laid out. Yeah. May I confirm you said ask? Pardon? So, I was just talking for the whole audience. Don't worry. No, maybe he wanna know what you said. Oh, okay. So the point is, tilling the land is very ancient, and even in the ancient times, they have a record. They wrote down, oh, tilling the land, it degrades the soil dies, you can produce less food.
So, We can it's- produce- tilling the land is a very ancient problem. It's a fundamental problem of agriculture. So someone said so already. Yeah. Many people, yeah. どなたが言われたのかわからないですけれども、この前のスピーチ、プレゼンテーションがあったときに、やっぱりその土を放棄する、耕すということについて言っていて、昔の人がそれをしたので、それが記録として書かれていて、で、それで、そうなったうん。というようなことが、ちょっと話されたことがありました。はい。そうですね。過去の昔の人が耕すことの必要さを話された、あるいは説き示されたということもあっての今日だと思いますねけれども、間違いに流れるのも、ある時のある人の間違いから、誤解から間違いに流れてしまうとか、で今日の中心の農業は大きく自然から外れてしまって、持続を可能にしない、いろんな問題を招く農業になってしまってますけれども、いずれもその折々の間違いの言葉、間違いの認識、間違いの気づきだと思うんです。で、ここで人類の歴史から人類は育てばいいんだけども、育てというのは自然界の掟がよくわかる、命の世界がよくわかるという、そういう育て方をすればいいんですけれども、お金を中心にするとか、物を中心にするとか、名誉や地位を中心にするとか、そういう心の曇りから今日の間違いになっていると思うんです。それで、ここで、やはり問いなさないといけないなと、ここで、気づいている人が本当のことを、気づいたことを伝えないといけないなって。あるいはそういう機会が、今回のようなこういう機会が本当に大事になっている今日だと思うんです。それを通して、必ず人類が幸せに、平和に、持続可能とする生き方に変わるように、では問題を招かない生き方に変わるようになってほしいなと思います。Okay, yes, as you said, maybe some ancient people said tilling is necessary, and then they wrote down. So it was a misunderstanding, and it was a mistake. But nowadays, the main agriculture is not sustainable, and it has many problems, and so we really need to recognize that it's wrong, it's mistake, and we need the recognition, we need the notice, and in order to grow like as a human, we should know the living world very well. And not on the purpose of money or honor or honor or author or those not those kind of things, but we need to ask it again, what is the important? And if you notice the real things, it need to spread more, and that's why we need such kind of opportunity. And if we do it, if we spread more, then I think it's sure that peace and happiness and sustainable world is coming without any problem. I really hope so. Yeah, so Peter, if you don't mind, I'll just ask my last question. Okay. Yeah, this is actually a question I really wanted to ask personally.
because when I received the title from Sensei Kawaguchi, it mentioned how to live sincerely as a human being. So is that the right expression? This one? Yes, Sincerely. that's right. That's this Yeah, one, yeah. You're mentioning this, right? Yeah. That's right. So how can you become a sincere human through natural farming? How do you become a better person by doing natural farming? So sometimes, because I feel our life is so much detached from these moral qualities, that work is separate, and then you have to make money, and then becoming a better person is lost in the process. But for me, I see mainly like our purpose in life could be trying to be a better person. So that's the question number 13 going up. これは本当に個人的な質問なんですけれども、田口先生のタイトルにもある、その人間としていかに誠実に生きるかが問われているとありますが、その自然農を通してどうやって私たちは誠の人間になることができますか。自分はその仕事もしなければいけないし、そこでお金も得なければいけないし、どこかでちょっとそういったところに触れないというか、携われないところにいるけれども、その誠の人間、より良い人間になることを求めています。自然を通して、どのような、そういう、誠の、誠実な人間になることができるでしょうか。そうですね。難しいところで、一人の人間としてのあり方、それと人類全体のあり方に関わるお話ですけれども、でも一人一人の正しいあり方は人類全体の正しいあり方であって、それのところは矛盾しないと思うんです。そこで生きてきた中で、本当のあり方からちょっと外れてるな、ちょっとよこしまな思いがあるなとか、お金に取られてるなとか、そのようなところは当人がなんとなく気づいていくことだと思うんです。でそこから離れていく本来の正しいあり方は誰しもが生きている中で気づいていると思うんです。で、本来は善を好む、誠を好む、誠実さを好む、謙虚さを好む、そういう人類であると思いますので、そのようなところで外れたら気づくと思うんです。で、それに気づいたならば、そこから離れるね。基本的には間違ったことから離れるというのが人間性の成長につながると思うんです。間違いから離れる。いいことをする前に間違いから離れることがそのままいいことなのだと。その気づきが大事だと思うんです。それから、物やお金にとらわれてしまったらね、やっぱり、外れていきますし、それから、安易を好む。特に農業においては、授かったこの肉体を使い惜しみして安易を好む。そういうところに陥りやすいと思うんです。で、これだけの肉体が授かっているというのは、生きていくに必要なものを満たしてくれる肉体なんだ。あるいは知恵と能力を宿してますけれども、生きていくに必要なものを与えられての人類としての誕生だと、存在だと、そう思ったらいいと思うんですよね。それを使い惜しみしたらダメで、使うことによってどんどんと育つ、成長する、技術能力がついてくる。それで生きやすくなる、幸せにつながる。そんなふうになると思うんです。それから、人類の誕生は相対的な誕生で、相対的ゆえに、個々別々で、それで基本は一体ですねけども、個々別々ゆえに対立関係になって、対立関係に陥る。で、害虫と益虫の別をつけるとか、有効無効の別をつけるとか、あるいは敵味方の別をつけるとか、そのことによって、対立関係に生まれて戦争するとか、殺し合いするとか、そのようになりますねけども、
そのようなところ、やはり人として育つことが、本当に大事になってくると思うんです。で、視点がもう、そこに、その解決に、その人間性の成長によって、自然脳が具体化する、そのようにつながっていると、そのようにつくづく思います。本来は成長する人間なんだ。そういう知恵と能力を与えられていると、そのように思ったらいいと思いますね。Okay, thank you for your question. And it's a difficult question, but the way of living for all human beings and each our own and personally being, the way of being as a person, it sounds like a contradiction, but if you feel that this is out of the truth, like for example money, you can find this is wrong, then you can apart from it. And if you seek for a real true way, like the goodness and faith and humble, and then be humble, be faithful, and be good. If you apart from those, and then if you find it, if you feel it, you just leave from there. And so the point is to leave from something wrong. Then it's gonna be your real growth. And we tend to be caught up the things and money, and we also prefer some easiness, but our human body is given that we can use properly, and then by using it we can grow up. It leads to our real growth, and it's easier to live, and it finally goes to the happiness. So as for a relative view, each being is separated, but all beings are united. And but because of each being is separated, we fall into some opposed situation and confrontational situation, and we just have distinction. This is effective and this is ineffective, and this is enemy and this is foe, friend and foe, or and it's gonna be it might becomes war. But if you just seek for real growth, and then it can be solved because we originally the being to grow up. それで、やはり大切で基本になることですけれども、今日の人間社会の中でお金を中心にして生活が成り立っているというのはありますけれども、その大切なお金も、あるいは生きていく上で一つの出会いも、あるいは必要な場所も、必要なものも、いろんなものが必要になりますけれども、それぞれの選択した分野において、間違いから離れて、誠実に生きている、答えを出している中で、必要なものはついてくると。必要なものは後からついてくる。必要なお金は、必要な人は、必要な伴侶は、必要な場所は、ついてくる。そのようにとったらいいと思うんです。で、お金や
必要なものにとらわれて、それをまず手にしてから、それから正しい言い方をするというのは、それは逆さまで、正しい言い方をすることによって必要なものがついてくる。人もついてくる。お金もついてくる。必要なだけついてくる。そのようにとったらいいと思います。And then one more thing to be important and basic point is normally our life is mainly money. Money is necessary. So yes, money and meet the people and the place and thing. All those things are necessary for us. But it's also needed to live from the selected field that if you got caught up those money and place things something, then you can't get the right way of living, because the such a necessary thing surely follows later. So first you just walk in the way of true living, and later those money or your partner or place or things would follow for you. Thank you. Thank you. Follow the Tao. 完璧なんだ。今のお子さんも、先ほどちょっと後ろに出てこられた奥さんもついてきたなと思います。Maybe your wife also follows you. Yeah. Yeah, so growing crops is important, but growing ourselves is more important. Walking the path of truth, yes. 頑張ってる人がとてもとても大事ですね。いいですね。 Yeah. 本当にそう思います。 Yeah, I think so too. You can say it again. Well, it's been a really lovely time. I don't know if you want to keep speaking. Any last words of wisdom to share before we shut down for the day? For him? Yeah. Any last words? Just けれども、その知恵のこととか何かこう言われたいお言葉はありますか？今日のやりとりの中で少しずれていたり言い足りないことがあったら、また文章にして美香さんに英訳してそれに送っていただきますので、それをまた有効に、あるいはいい結果につながるように生かしてくださったら嬉しく思います。So through today's conversation, and it might be something different, or maybe you need to say more, and it might happen that those kind of things. But I just make a sentence for the answer of the question. So Mika will translate it, and we will send you later. So please use it effectively, and if it causes a good result later, I would be so grateful. yeah, for sure. Thank you. ありがとうございます。それからこの申し回りに対された皆様、どうか元気で幸せな日々を過ごしてください。祈っております。ありがとうございました。And lastly, to the all people who
who held this event. Please be fine and please be happy. And I pray for you. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. ね、ありがとうございました。 Thank you Good night, very much. everybody. See you again. また会いましょう。